Iya selamat betemu baru ngagai semua peminat cerita Pendam Lama ya ti dikarang menyadi kitai Ria Limas. Nyadi agi ngat kita wai dini aku ngeleka kitai suba ba tusun ke enam eh ukai tusun ke lima. Nya maya nya suba maya ba tusun ke lima nya aku ngeleka kitai maya bat tak bisi nyium bau bot bau bangkai nya. Ii che. Kada nan tu, kada napi ilan enggau ni ilan kini. Nya keti ke jangka kita deh. Bah, aku tu enggai entu jauh endang ngelimpang ke kitai. Kasih ke kita enteri bela beterengik madah kediri enda sabar tanti ke tampung jerita tu. Nyadi baka nya ambi aku lu nerus kitai gau. Tang sebedau nya tadi ngagai kita sepa ku udah subscribe, subscribe dulu channel Panggau Libau ambi kita enda tinggal ba tampung-tampung ke bukai au. Terima kasih ngagai kita wai ke selalu komen madah ke diri bisi ninga pengudah aku ngepost video tu ba YouTube. Gaga mai ga ati ku ninga kita komen madah ke diri oh admin aku udah ninga lalu komen komen te ke bukai madah ke enda sabar nganti tampung ka datai. Nya ngasuh ati ku ransing agi aku deka ngaga tampung jerita tu au. Nyadi kita meh pengering semengat aku ke betang ke bendar iya. Enti nadai kita neh baka ni ka aku ka nerus ke tu deh pia iya. Bah, aku tu ngagai undang ngelimpang kita au, start meh kita tu. Aku mai kita bekayuh au, nyadi kita nya jenuh dulu duduk au, anang goi mindah ke bukai. Aku nusi kitai ensera. Nyadi makin lama nyau makin balat, makin lama makin balat bau ti enda ngenyenang ke idung. Aa pala bat gi gilau malik ngagai tisi jalai. Putai tilik tisi jalai sepiak kin, tilik ke sepiak tu ka te bisi Bau entarik datai ari babas nyin deh. Nyangka ti bisi tepeda ke bangkai jelu, bangkai ukui kini sebelah tisi tadi deh. Tang laban malam ke petang tegayam lalu mina naka ke panchar api kerita aja ke dipeda enggau api muto jabing ungkam tadi. Nadai entulih peda nyengala endar nyemetak endar utai nya sebelah dia. Ha dia bat lalu nanya jabing enggau ungkam. Nyangka seduai dua entari bisi tesium ke bebut ti mansa idung bat entari deh. Aa Bing, bisi seduai di nyium bebut ka? Tak bau bangkai ke sium aku tu. Pia ko bat wai sambil iya nyi nyium ke tisi-tisi kia. Lalu nampal idung iya lebuh ke bebut nya majak ngesuh-ngesuh datai ke idung iya kia. Ih, nadai aku nyium bau kenu ke nuan nya bat. Neh kati ke nuan dungkam, bisi nyium bebut ke padah ke bat enda dei. Ai Jabing lalu nanya ungkam, nyangka siku nya telansik gi idung ari iya meh tadi. Eh, aku nadai meh sium ke bebut. Kada enda idung nuan nya menawa debat. Pia ku ungkam weh. Baka ke nundi bat gia deh. Aa benung sida tiga bejaku ari ni ke meretai bebut ne tadi. Aa dia deh kilat ba atas langit din nyau bedentum weh. Nyu nyemetak ah bunyi kilat atas din. Kekadang tadi terang kadang tadi petang gaya ba kebun langit atas din deh laban ke panchar kilat ne tadi deh. Nyadi udah nya tadi meda duai iya nadai nyium ba ubut padah ko bat tadi bat alu ngagai ga nanya endar. Kebatang bendar kini tuju seduai ditu bing engkam. Nyau ningat ke nanya keduai di aku tu tadi kini ke seduai di kebatang endar ditu. Pia ko Bat wai nanya ke penuju jalai seduai iya. Nyadi nama kebuah Bat nanya ke nya tadi laban ba dalam runding iya Bat nyudah narai ati agi ke berandau seduai deh laban meda gaya hari tu nyunan tu manah endar engka seduai bisi pejalai bukai ngagai ke hari legi nyu ujan enda datai ke duai ba penyangkai duai iya baka nya ke tadi. Dalam runding iya diatu dalam ati Bat diatu semina ka jampat ngenatai kediri ba rumah panjai lalu betemu enggau apai enggau indai Bat. Baka nya ka ati Bat tadi. Au udah nya ungkam lalu nyaut tanya Bat tadi. Eh. Ka ke sepital. Ka nganyun diri berubat kami duai tu Bat. Ke bendar tadi ka meda orang ramai ba rumah panjai kena jauh ari kitai tu. Tang enda memukai. Mutosikal ke dibai Jabing ngelantak luri parking sida ke kereja pam menoh tisi jalai tadi lemai tadi. Nya meh kami duai tu ka nganyun empu ke sepital. Aa ninga nya tadi lalu bedau ambis deh jaku ungkam dia Jabing lalu nyelepak jaku ungkam. Eh tegal nuan nya meh tua tu sidin tadi enti enda ketegal nuan mai aku ngirup dulu ba rumah panjai tadi nadai tu ngantak luri ne tadi. Pia ku Jabing wai. megai pala iya. Eii. Endang sama ka ngirup. Ukai semina aku aja. Enti nuan enda mai aku bejalai ngagai rumah panjai orang seberai kin tadi, enda meh tua sidin. Pia ku Ungkam malas laban enggai disalahka Jabing. Ai meda Jabing megai pala dia ba chukup tekenyit. Meda pala Jabing nyau bedarah wai. Perening iya Ungkam, pala siku nya pen sama mega bedarah. Balat agi pala Ungkam bedarah enti dibanding enggau Jabing. Dia meh bat meda utai baka nya, ati bat pemelabuh irau. Apu, balat endar ga seduai tu sidin. Balat endar darah seduai nya. Uji diatu ke seduai ke sepital kin ngai ke nyadi penyakit enti laun perubat ke legi. Pia ku bat wai. Sambil iya nyu iri iran deh. Sambil iya ke takut takut ke bejaku enteri sambil iya ke takut meda darah ke pansut ngai ngetu ngetu ari pala bat ungkam tadi eh jabing ungkam tadi. Sambil ngelara tadi nemu kita dia sekali da agi iya mata nyium bau but baru. Ukai mina bau but sium iya ku madah kita tang meh bau lang tanah ti naka iya ke nyai nya utai nyu nyampal idung ah. Nyu nyenpak bidung din nyu sintak bidung din semua ke jaku kelimpah ari bau but nya tadi. Aaa bat nyu nunga nunga seh ke atas ngiga Angin deh ngiga angin ke nya memanah agi ba nya nyamai agi sirut ke iya. Au meda baka nya tadi lalu bejaku, Au meh bat, mupuk dulu kami dua ke sepital ngai ke laun datai din lagi. Pia ku engka moi lalu mai jabing mupuk. Enda bebebah enda betabi enggau pangan diri muto palu start duai palu mupuk ninggal kebat kediri ba atas bukit dia. Udah nya titik ai ujan pen udah ngelabuh ari langit sepi asai kebat terengkah ngam ba pala bat. Aa malam ti sunyi betukar rentak. Nama kebah betukar rentak? Malam ti sunyi tadi ditukar enggau pengelabuh ai ujan ari langit ngubah pengelantang malam hari nya. Nyi nemu endar ga hari ngai ne ujan. Semina ngena perening mata aja kena bat meratika motosikal jabing enggau ungkam ngeja ninggal ke batang bukit entadi nurung bukit nyin nurung bukit ke tiki bat entadi. Sepengudah dua iku nya makin jauh dipeda iya deh. Baru bat ngasai ke idung iya lantang wai. Baru bat narai nyium bau lang tanah agi baru bat narai nyium bau but nya agi. Amun meda baka nya naka pengelantang asai ati nyintak angin ti beresi batang bukit nya deh. Angin chiru nyamai amat diasai ke iya taja pa masa nya beris-beris ujan. Udah jabing enggau ungkam nadai dipeda, bat lalu berumban ke tama kerita. Nyau baka ke bisi utai dikelari ka gaya bat masuk kereta entari laban nama kebuah laban ngelari ke hari ujan. Ke nya kata diau. Nyadi udah nya tadi bat lalu bejaku baru ai. Nama main ati aku tu tang ngenyit lain asai. Jabing. Ungkam. Nama nya ba ujung randau tadi baru aku tepeda ke pala seduai ke bedarah. Lapan ari pun tadi aku sedar ke pala seduai baka ke balat enda bakal. Lalu nama sangku paut bau bangkai enggau bau lang tanah tadi deh. Pia ko Bat bejaku nantu inggar bejaku muchau-muchau kediri dalam kerita tadi deh. Bemacham ke tanda tanya bemain ba dalam runding Bat deh. Hiss! Ko Bat lebuh ngasai ke bulu pegu iya ngenyit nyeregu. Akai. Anang-anang nya tadi semina aaa semina ta semengat jabing ungkam aja. Enda patut endar. Enda patut ga, udah ba ujung randau baru aku sedar ke penyelai ti nyadi. Pia ko Bat nyampung baru mut-mut ke bejaku entadi. Au udah nya cermin kereta perlu tiki, udah cermin kereta tiki Bat perlu malik ke depan tekala nya meh ayas mua jabing enggau ungkam baka ke ngayan kediri wai ba mata Bat. Enda nganti lama dia Bat lalu masuk gear satu kereta entadi lalu nyau iya ngeris kereta entadi nurun ari bukit entadi. Ari pan ujan, jalai pan licin penda peduli ke bat laban teritik ai ujan tadi ngemasah ke jalai deh. Asal ulih laju, lalu berumban datai ba rumah panjai Stradin. Baka nya ku Nim Bat tadi. Sambil ke deriba tadi nemu kita bala peninga. Dia iya asai ke bisi meda tauka asai ke bisi ninga nyawa jabing enggau ungkam. Tang enda temu rini penatai iya tadi. Bat, anang laju bat, belubah ke. Pia ke bunyi nyawa ne tadi wai. Betukar-betukar asai sada nyawa Jabing enggau Ungkam tadi deh masa pending kekadang tadi asai ke munyi nyawa Jabing, kekadang tadi asai ke munyi nyawa Ungkam ga bejaku madah ke nya tadi. Ai nya ti ngasuh ati bat makin agi takut wai. Bulu pegu penyerekat. Asai ke dinga mega sada nyawa apai enggau indai Ilan ti besilih ganti. Nyi iche ingat kita apai Ilan tadi enggau indai Ilan nya wai ke sebut aku tu. Nemu kita na. Udah nya tadi wai bat lalu muchau baru ngutak baru dalam kereta. Apu nama meh jai enda nasib aku pulai ke menua sekali tu. Enti aku nemu diri keregau antu tundi antu dayah ke antu baka tu. Kapa dupah enggai meh aku pulai tadi biar ku ngelung ke hari bukai aku pulai. Enda meh ku nyelinting malam pulai kitu. Nyu nesal ati bat wai. Ngenang kediri ke tundi ne tadi ah. A benung kerita bat laju betengah jalai pan Borneo enti enda rata. Din ditu belubang. Din ditu bemunggu ga. Kekadang tadi nyu bih ka telentak ke munggu batu ke danchau tengah jalai ne tadi bat. Dia deh mata bat. Tak tepeda ke sebuah rumah wai. Alu highlight iya lampu ne tadi deh. Ha kira-kira seratus meter penyauh kereta bat ari rumah tadi deh. Bat lalu ngelubah kereta iya. Lalu enda iya neken berik agi lalu lubah kereta iya. Dalam maya ti takut ngenang dua kali kena regau antu, runding bat agi ulih ngingat ke rumah dipeda iya. Taja pan ujan beberis deh malam nya, lalu panchar api lampu kereta enda bangat tampak endar. Enti enda salah ingat aku nya rumah petunggal aku nya. Rumah sida sering sebilik. Ei, manah aku ngetu dia enda lama. Nyangka manah agi bemalam dia kini. Nyau nentulah pajak ke tu mupuk. Enti sida bisi dia, dia aku malam pagi pagila tau meh aku mupuk pulai ke rumah. Ba iya udah datai ba aku tu ba menua tu mina belu terengkah di rumah panjai aja. Tanda manah endar burung aku malam tu. Heis. Pia ku ati bat wai pejaku kediri. Nya bala peninga. Tusun ke enam aku ngelengka kitai naka tu au. Nyi parai medayah ke jabing enggau ungkam tadi. Tang anang ga guai kitai nyangka dulu au laban kitai enda nemu baka ni ketusun ke tujuh ila. Amat kena jabing enggau ungkam udah mati tauka sekali nya mina sangka bat aja. Nya laban ke berandau tadi deh. Nyadi ba tusun ketujuh ila kitai deka nemu rumah ke tuju bat ne tadi amat rumah petunggal iya sering sekali ke nya ukai. Nya. Nyadi ba tusun ketujuh ila kitai deka nemu sekali ke jabing enggau ungkap nya agi idup tauka udah nadai. Nya. Anak ingat kita Hari tiga minggu depan pukul tujuh pagi ingat ke au ba channel Panggau Libau. Aku mai kitai ninga tampung tusun ke tujuh. Keni ke pejalai bat tu. Alu enda sangkai-sangkai enda terengkah-terengkah enda datai-datai meh bat tu ba rumah panjai sida iya. En mayuh enda utai ke ngachau ka aku. Nyadi ke sekali ke tujuh tu. Iya ba rumah nya deh. Iya enti jangka-jangka aku tak ukai rumah petunggal iya nya. Tang enda kitai nemu neh. Ila kitai sama ninga iya au. Wah naka nya aja kenang kitai ke sekali tu ensera kitai ke sekali tu betusung ke enam lengka ke aku naka tu ditu anang ninga betemu baru kitai ba tampung ke tujuh ila au. Nya aja ari aku admin channel Panggau Libau nya Bujang Pegari sigat semat selalu. Bye bye terima kasih semua betemu baru kitai ba tusun ke datai ila au.